Oweko remedy lagenge ma pire tek loyo en aye omyero gibed ka kobo jo-ni. The Human Resource Officer me Gulu ocit i Omoro, me Omoro ocit Pader, me Pader ocit ka moni. Tekki watimo kit eno, obedo maber adada. Wek wabed ka rotating gin, wabed ka rotating gin. Inge ni i caa-ni ka ineno daktari kacel ki lupwonye, daktari weng gikobogi. Daktar moni tin ka tye i Kaladima Health Center, diki maka nongo gitero tyak, nongo gitero kwene. Weko efficiency bedo tye. Lupwonye wa lupwonye primary school gikobogi. Ka ngat moni tye i Adak primary school, diki nongo gitero i lela baro, nongo gitero kwene. Polle gityeko kobogi ki tyeno. Ento maracce loyo en botwa dong lutic moni pa gamente-ni ka gicoyi dong me bedo CFO amuro mwaka pyerabicel wange ni retire eni pe twere. Ma tamwa tye ni gicak kobo jo ni eni gi a rotating in i kin piny. Wanong cim lony radio line wadit twolo not adek abongwen adek aryo abongwen abic abiro not adek man coro tweyo. Whatsapp bene tye twolo not abiro abic not acel acel abiro abongwen abicel abicel medde ki diyo i loyo pi tum di star aryo adek aboro star adek star abicel hash. Hello radio rupiny. Yes. Wa pwoyo twal wa moti. Yes, nyinga Nyeko Geoffrey. Yes, Nyeko Geoffrey, tye kwene? Atye i goyo cim ki Senior Quarters, Gulu City kany. Okay. Apwoyo amot ladit uh, Honorable Dr. Gilbert Olanya ki ki gin moderator bene. Awinyo lok ma Gilbert tye ka lokone tutwal lok kom gudi. Wapwoyo gamente pi effort ma gutimo me miyo billion acel acel ki district mwaka ki mwaka. Ento gin acel ma tye i lok kom gudi ma ka ce kimito tic gudi yubbe, ikwany lok man me force account, idwok yubo gudi cing contractors tutwalle pa local government. Pien an wiya po kare macon ma onongo pud district ma tung kaka tye Amuru, Omoro, Nwoya ki dong Dakari Gulu pud tye under the greater Gulu. Onongo kitiyo ki contractors me maintaining gudi. Koko ni gudi tye marac nyo peke. Ka ce joni pe odwoko yubo gudi cen i cing contractors, cente ma gicwalo bilion acel acel gibedo me acama pa dano ma pe gutii kwaro pe gunen. Lok aweng en. Apwoyo. Okay. Uh, meno tam ma mege ci kun wawinyo ki bot in honorable. Wek wanong cim mukene, line wadi twolo, not adek abongwen adek, aryo abongwen abic abir, not adek. Uh, Omera Stephen ki Omoro tye waco ni tye health centers mogo ma ki promoting gi ni a ki health center 2 me cito health center 3 to 4 ento wa i cawa ni gipe ka tic i Omoro district. I, i kupe kwed, wiya, wiya po mo akupe kwiri iwaco ni health center mo acel tye ma nongo ber contractor ocak yubone ento wa i cawa ni Project eno oto lirut. Pa wamito winyo lagamme ki bot in ki dong health center meno kikome ma nyo ogwoko nongo ki omoro ma project meno ocito ci oto ki iye. Hello. Yes sir Faiza. Ber. Fai wun radio rupiny ki program mukelo mamit. Opwoyo winyowa. Man Charles K. Koro. Amito ka pwo Honourable pi title namba acel munonge nongo title eno pe yot. Namba aryo. Lok muloko loko point mabeco ma mit ma winyone bene mit ma dongo lobo. Ka onongo gin abic kumeno, onongo gibedo ber. Tam acel acel, tam ma en okato kwede me lokke kopo dano-ni, en aye aneno wai gin mumyero ki implementing oyot oyot wek okony ngo? Wek okony lobo Uganda. Ka pe ci wadeno can-nu. Ka iwoto i kin piny yo pe tye maber. Abimiyo tam macek adada kuman ma atye ki lok madwong adada ento wek agik kumeno pe. Ok, opwoyo. Meno tye ka pwoyo tam ma Honourable oneno ni ber kicak kobo lutic mukene akoba mapat ki gin bedo i dog tic kenyo pi kare mapol. Pe balo wan opwoyo, wapwoyo tutwal. Wanong cim mukene. Hello? Yes. Radio Rupiny? David Komakech. Yes, Komakech. Amito apwo Honourable matek adada pi lok ma tye ka loko pol kare ma tiro paco. Honourable Gilbert, amito imedde ki lakwidi tic ma itye ka tino pi konyo paco. Ka wadok i lok me yo, kadi wa botwa kany wanongo yowa tye marac ma loyo. Ka kombeddi wa icito dong kikelo bilion acel acel in every respective sorry district, joni myero gin oti kwede i yo maber. Ka watye ka neno yo Kitgum Lira Road ma tye botwa kany, ka ineno nge centa ogure kikome, inongo twon valley mo dit ma kitiyo i kom. Central Road kikome ma nyuto ni myero tic dong district oti matek. Ento ka kitye ka timo sudu work kombeddi cawa ni pii ma opong i dye gudo ni pe ineno inwoyo. Kiteme ni gitye ka purone bene kikalo dyere. Aye purone ka kipuro bene in inongo ni wa maram mo bene pe iye. In inongo ngom tye loose ata ma dano moko i dye gudo kit mo keken. Ladit Honourable, alego ni advising luwodi mukene wek ka twere kikony paco pien gin ma pire tek ma loyo en aye nongo yo pe pe bedo gin ayot tutwal. Ok. Wapwoyo Tye mege mukene ma miyo tye wa, tam. apwoyo matek. Wapwoyo tutwal. Wadugu cen ki i nge yweyo wanongo cim aryo mukene ci wamedde ki Honourable Gilbert Olanya nongo dong bene kelwa cok cok i agikki i yub me coro tweyo pi ceng baraja tyen. Yovaseed Uganda Limited Jon okelo kor nywaki KH 543A medo kede odor MH.